Zaczynamy od wiadomości sportowych i komentarza na temat rezultatu meczu naszych piłkarzy ze Szwecją. Dziękuję za uwagę. To tyle o sporcie. A co jeszcze tym razem w programie? Powiemy o inwazji głupoty oraz o takich gwiazdach polskiej sceny politycznej jak Terlecki, Czarnek, Pawłowicz, Sasin, Obajtek czy Kurski. Zapraszam serdecznie, czwartek 24 czerwca, Maciej Orłoś w telegraficznym skrócie. Zaczynamy. I od razu przechodzimy do wiadomości naukowych. Jak podaje prestiżowa instytucja badawcza IDZD, Instytut Danych z Dóbr, pewną istotną część mieszkańców naszego kraju dotyka przypadłość, którą potocznie określa się głupotą. Według badaczy epidemia głupoty ma charakter postępujący. Do roku 2050 głupie będzie już 2/3 społeczeństwa. Poziom 99% głupich mieszkańców osiągniemy około roku 2075, co w sumie jest dobrą wiadomością, bo każdy z nas, prawie każdy z nas będzie już wtedy tak głupi, że wszystkim razem i każdemu z osobna w ogóle to nie będzie przeszkadzać. Zdaniem naukowców da się zauważyć geograficzne prawidłowości w występowaniu skupisk głupoty. Silna radiacja emanuje w pobliżu budynków użyteczności publicznej takich jak Sejm, KPRM, Trybunał Konstytucyjny, poszczególne ministerstwa, inne instytucje centralne, siedziby większości mediów, w szczególności tych posiadających studia telewizyjne. Naukowcy zwracają jednak uwagę, że siedziby instytucji nie są źródłem radiacji same w sobie, ale od lat są do nich przemycane silne materiały promieniotwórcze, których złoża zlokalizowano w siedzibach partii politycznych. Gdzieś na przestrzeni ostatniej dekady, naukowcy nie potrafią określić precyzyjnie momentu, doszło do przekroczenia punktu krytycznego, po którym nastąpiła reakcja łańcuchowa. Ustalenia naukowców, które teraz czekają na recenzję w prestiżowym magazynie naukowym Nature, zdają się tłumaczyć ciąg wypadków, które staramy się w WTS regularnie opisywać i których w ciągu ostatnich dni pojawia się coraz więcej, co prawdopodobnie jest związane z tym, że pod wpływem wysokiej temperatury powietrze się rozrzedza, a to ogranicza interferencję jego cząsteczek z promieniowaniem K, nazywanym także radiacją Czarnka-Terleckiego. Ryszard Terlecki jest zresztą smutnym przykładem skutków długotrwałej ekspozycji na promieniowanie głupoty, bo według autorów analizy to promieniowanie tak nieodwracalnie zmieniło jego szlachetne niegdyś oblicze, a nie ekstremalny tryb życia w młodości, kiedy, jak się mówi, podobno do wiadomo czego zużył tyle kleju, że teraz go brakuje do posklejania podzielonej politycznie Polski. Ostatnio objawy choroby popromiennej dały o sobie znać, kiedy wicemarszałek Sejmu brał udział w nadaniu jednej z sal w budynku naszego parlamentu imienia nieżyjącej polityczki Olgi Krzyżanowskiej, aktywnej działaczki Solidarności w latach 80., potem posłanki i senatorki. Ryszard Terlecki źle się poczuł podczas przemówienia córki Krzyżanowskiej, która przypomniała, że jej matka bardzo krytycznie odnosiła się do niedemokratycznej działalności obecnie rządzących ugrupowań. Niestety wicemarszałek akurat w tym momencie opuścił salę, co szukająca jak zwykle dziury w całym opozycja i usłużni jej komentatorzy odczytali jako prostacki afront i ucieczkę przed krytyką. Badania wskazują, że skutki choroby popromiennej wywołanej radiacją K szczególnie dają się we znaki w sytuacjach społecznych i miejscach publicznych, co ewidentnie można było zaobserwować podczas wywiadu, jakiego Przemysław Czarnek udzielił ostatnio stacji TVP Info, w której, mówiąc w skrócie, określił, że uczestnicy Parady Równości to osoby nienormalne, dewianci i zboczeńcy. Co ciekawe, najwyraźniej w tym przypadku doszło do jakiejś transmisji choroby, bo kiedy z trybuny sejmowej krytycznie słowa Czarnka oceniła posłanka Lewicy Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, przypominając, że nagonka na osoby nieheteronormatywne kończy się m.in. wzrostem liczby samobójstw wśród dzieci, to partyjni koledzy Czarnka... Panie ministrze, jedyny język, jaki pan zna, to język nienawiści, język szczucia i język, który prowadzi do tego, że uczniowie na straży, których powinien pan stać, popełniają samobójstwa, dokonają samookaleczeń i krzywdzą sami siebie. Dziękuję bardzo, pani poseł. Dziękuję bardzo. Pani poseł, dziękuję.
Analityczna praca mająca na celu zbadanie etiologii choroby pozwoliła na zidentyfikowanie pacjenta zero. Nie chodzi jednak o Zbigniewa Ziobrę. Ponad wszelką wątpliwość stwierdzono, że jest nim sędzia Trybunału Konstytucyjnego Krystyna Pawłowicz. Smutek i zniesmaczenie wywołały jej ostatnie komentarze dotyczące meczu Polska-Szwecja, a przecież niesłusznie, bo powinny raczej wywołać współczucie. Profesor Pawłowicz sugerowała, że przed meczem nasi rywale powinni oddać zrabowane podczas XVII-wiecznego potopu polskie dobra, a krytyków swojej wypowiedzi oskarżała o pobieranie wynagrodzeń od Szwedów. Badacze przewidują, że kolejnym stadium rozwoju komplikacji poradiacyjnych u sędzi Pawłowicz będzie domaganie się od Kościoła katolickiego zadośćuczynienia za straty moralne podczas chrystianizacji kraju na początku drugiego tysiąclecia naszej ery. Nie wiem, przesadziłem, trudno sobie wyobrazić Krystynę Pawłowicz krytykującą Kościół. To była taka, przyznaję, pokrętna figura retoryczna. Przepraszam. Pozytywną wiadomością jest to, że nieprzyjemnych skutków ekspozycji na radiację można uniknąć, jeśli przynajmniej raz na jakiś czas znajdziemy się z dala od jej źródeł, na przykład wyjeżdżając na wakacje. I wygląda na to, że sporo z nas korzysta z tego zalecenia. Z danych opublikowanych przez Rzeczpospolitą wynika, że w 2 pierwszych tygodniach czerwca zanotowano 32% wzrost sprzedaży wycieczek w porównaniu do tego samego okresu w roku 2019. Ten rok zapowiada się więc rekordowo. Nic dziwnego, w końcu podczas lockdownu jedyną wycieczką było wyjście do osiedlowego sklepu na przykład. Okazuje się też, że w wakacje większość z nas planuje w duchu patriotycznym, narodowo, w Polsce. Po co nam ta zagranica? Nie będą nam tu przecież w obcych językach mówić, gdzie wakacje spędzać. Błagam. Tegoroczny urlop będzie nas kosztować jednak więcej niż zwykle. W Polsce jest bowiem drożej niż rok i 2 lata temu, a za granicą taniej. Ale co tam, Polaków stać? Przecież jest nowy ład, nowi my, portfele pękają w szwach, więc wolimy zapłacić więcej niż mniej. W końcu dworki Obajtka same się nie zbudują. Inwestycje Sasina same się nie sfinansują. Tak więc, jak już przewalimy 2000 zł na gofry w Kołobrzegu i 300 zł za rybę w Mielnie, dla ukojenia skołatanych wydatkami nerwów polecam relaks na plaży przy ulubionej książce. A z dobrą lekturą na pomoc przychodzi serwis BookBeat, w którym znajdziecie całą masę świetnych audiobooków. Ja na swój wyjazd wybrałem coraz bardziej pasujące niestety do obecnej rzeczywistości folwark zwierzęcy i rok 1984 Orwella, a z nowszych pozycji znalazłem krótką historię ludzkości, czyli Sapiens, autorstwa Harariego, po angielsku, żeby poczuć się jak na zagranicznych wakacjach. Serwis BookBeat jest dostępny w modelu subskrypcyjnym. Wystarczy wybrać pakiet i słuchać do woli. Poza tym załatwimy Wam zniżkę 100% z kodem promocyjnym WTS. Macie 30 dni dostępu do platformy w pakiecie premium za darmo. Więcej informacji i wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. Czytajcie, to znaczy słuchajcie, a znajdziecie, moi drodzy. Kto miał znaleźć, ten już znalazł zawartość prywatnej skrzynki mailowej Michała Dworczyka. Podczas niedawnego tajnego posiedzenia Sejmu wicepremier do spraw bezpieczeństwa, swoją drogą ktoś, kto akurat jemu zaoferował takie stanowisko, też musiał długo być pod wpływem promieniowania. Jarosław Kaczyński mówił, że to element rosyjskiego ataku cybernetycznego na nasz kraj. Skąd o tym wiemy, skoro posiedzenie Sejmu było tajne? Widocznie było tak tajne jak maile Dworczyka. Kaczyński chyba jednak nie za bardzo wiedział, o czym mówi, bo już kilka dni później ABW stwierdziło, że to nie cybernetyczny atak, ale socjotechniczny. Co to oznacza w praktyce? Że naszych stróżów bezpieczeństwa państwa nie rozpracowali jacyś superprogramiści i łamacze szyfrów lepsi od naszych matematyków, którzy złamali Enigmę. Rozpracowali ich jacyś sprytni oszuści, którym się udało wyłudzić hasła i nazwy użytkowników do kont polityków. Obawiam się, że zdemaskowanie zdolności intelektualnych osób znajdujących się na czele naszego państwa może rozzuchwalić drobniejszych rzezimieszków, że na przykład minister finansów albo prezes NBP oddadzą bandytom rezerwy walutowe państwa
w oszustwie na wnuczka. Jedynym plusem jest to, że nie ma się chyba co obawiać o próbę wyłudzenia w Ministerstwie Aktywów Państwowych. Nawet złodzieje wiedzą, że Sasin już całą kasę rozpierdolił na nielegalne wybory. W każdym razie, jakby nagle na skutek naiwności naszych decydentów pojawiła się niespodziewana dziura w budżecie, to ministrze Dworczyku, apeluję, nie próbuj jej załatać pieniędzmi obiecanymi przez nigeryjskiego księcia. To też jest oszustwo. Nie wiem, na ile dokładnie śledzicie te wycieknięte maile, które, jak coraz więcej wskazuje, wcale nie muszą być zmanipulowane przez obce służby, ale wynika z nich m.in., że nawet premier Morawiecki, mówiąc delikatnie, nie poważa pracowników TVP. W jednej z wiadomości, w której kierowano do niego sugestie dotyczące polityki względem Niemiec i powoływano się na doniesienia korespondenta TVP w Berlinie Cezarego Gmyza, Mateusz Morawiecki odpisał uśmieszkiem i komentarzem: poproszę inne źródło. Trudno się dziwić, skoro według badań Reuters Institute w Oksfordzie nie tylko on, ale aż 46% Polaków nie ufa informacjom podawanym przez TVP. Spośród wszystkich uwzględnionych w badaniu polskich mediów, pod względem poziomu zaufania nasza telewizja, za przeproszeniem publiczna, znalazła się na miejscu ostatnim. Na pierwszym, żeby nie reklamować, to powiem tylko, że jest radio należące do firmy niemieckiej, na drugim telewizja Amerykanów. Repolonizować. Media nie są od tego, żeby podawać wiarygodne wiadomości. No kurwa, przecież jego mać. A teraz czas na słynny kwartet 4 O, czyli Orłoś, O, Orlenie, Obajtka. Jak pewnie zauważyliście, ceny produktów spożywczych rosną w zastraszającym tempie, znacznie powyżej wskaźnika ogólnej inflacji. Zaraz, tak jak przed półwieczem, cytrusy będziemy znowu jedli tylko od święta. Może i na półkach zostanie tylko ocet, kto wie. W każdym razie nasza sterująca państwem grupa rekonstrukcyjna czasów późnego Gierka i wczesnego Jaruzelskiego ma już nawet w rękach sklepy, które jak tylko zechcą, będą mogły świecić pustkami. Swoją sieć uruchomił Orlen. No, nie wiem, czy Obajtkowi ten pomysł podpowiedział Jacek Kurski, ale mam podejrzenie, że tak, bo jakoś dziwnie mi się to kojarzy z jego znaną maksymą, pamiętacie może, że ciemny lud to kupi. Nomen omen kupi. Zanim oddam głos mojemu alter ego, bo czuję, że przebiera nogami, bo nie może bez komentarza zostawić tego, co ja wygaduję, a więc zanim oddam głos Antkowi, który w naszym kąciku muzycznym chyba przedstawi wam tym razem premierę klipu od jednego z naszych widzów. Antosiu, proszę uprzejmie. Witam Państwa dziś w dziale muzycznym. Wielka premiera, Szanowni Państwo. Otóż dziś właśnie premierę ma najnowszy utwór pana Quasiego. Quasi przez 2Z w gwoli ścisłości. Utwór, tak myślę, opowiada o tym, że artysta trochę zgłodniał, ale wolał się bawić niż jeść. Ja na przykład bym wolał zjeść się bawiąc. Takie jedzenie przez zabawę, ale nie zabawa jedzeniem, broń Boże. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, Polska-Szwecja, moim zdaniem nieszczęście, proszę Państwa. No, co jeszcze? Chyba nic. No to ja, proszę Państwa, zapraszam na wielką premierę Quasiego i jego utworu Priorytet Ballet. Tylko autobusy, wino i alkohol. Kiedy rzucam takie kombo, jest mi całkiem spoko. Płacę cash, mówię cześć, idę więc szukać dalej, trochę jeść mi się chce, ale priorytet. Płacę cash, mówię cześć, idę więc szukać dalej, trochę jeść mi się chce, ale priorytet. Płacę cash, mówię cześć, idę więc szukać dalej, trochę jeść mi się chce, ale priorytet. Płacę cash, mówię cześć, idę więc szukać dalej, trochę jeść mi się chce, ale priorytet. A teraz już czas na wypowiedź mojego dobrego znajomego, który tradycyjnie już w WTS-ie komentuje moje komentarze. Tym razem poprosiłem, by zacytował z kolei komentarz Jadwigi, komentarz umieszczony na Facebooku pod jednym z ostatnich WTS-ów. Proszę bardzo. Już cytuję te słowa pani Jadwigi, a cytuję z wielką przyjemnością i satysfakcją. Panie Orłoś, zejdź pan ze sceny, bo pleciesz głupoty, które nikomu nie są potrzebne. My dobrze wiemy, w jakich czasach żyjemy i takich jak pan w ogóle nie słuchamy. Odczep się pan od prezydenta, bo on jest najlepszy, a jak panu nie odpowiada, to jedź pan do Putina. Droga wolna. Orłoś, doczekałeś się, a ostrzegałem.
Ostrzegałem. Tak, wiem, trudno. Swoją drogą, dlaczego ja dzisiaj ani słowa o prezydencie nie powiedziałem? No, upiekło mu się, ale na pewno niebawem nadrobimy. A wracając do pani Jadwigi, to nie wiem, czy pod ksywką Jadwiga nie kryje się przypadkiem kto? Ryszard Terlecki, bo ostatnio to właśnie on ma tendencję do wysyłania ludzi do Putina. Ale wiecie co? Nigdzie się nie wybieram. Sorry. I już teraz zapraszam Was na kolejny WTS w najbliższą niedzielę. Cześć!